Ҫитес вырсарникун пӗтӗм Раҫҫей йӗлтӗр ҫине тӑма хатӗрленет. Йӗлтӗрҫӗсен йӑлана кӗнӗ тупӑшӑвне Чӑваш Енре пурӑнакансем те хастар хутшӑнӗҫ. Шупашкар районӗнчи Матикасси ялӗнчи 81 ҫулти Вера Орлова та ниме уямасӑр старта тухма хатӗрленет. Хӑйӗн тӗслӗхӗпе вӑл пурне те спортпа туслашма, сывӑ пурнӑҫпа пурӑнма хистет. Сӑмах май, вӑл Чӑваш Енри чи аслӑ йӗлтӗрҫӗ. Хӑйӗн ҫулне пӑхмасӑрах Вера Орлова ҫулсерен Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ ӑмӑртӑва хутшӑнать. Хастар кинеми мӗн пӗчӗкрен спорта кӑмӑлланӑ. Шкулта вӗреннӗ чухнех ӑмӑртусене хутшӑннӑ. Пӗр класра вӗренекен арҫын ачасенчен юлас мар тенӗ. Анне пулсан ывӑлне те спорта явӑҫтарнӑ. Кӳршӗри ачасемпе пӗрле Атӑл леш енне йӗлтӗрпе ярӑнма илсе кайнӑ. Ачасене пуҫтарап та ачасемпе пӗрле унта пӗр кайӑпӑр та лысый гора ҫинче, унта ниҫта та Утма та пӗр хошӑк та ҫуккӑччӗ. Ярнаҫҫӗ тӗлӗнмелле халӑх питӗ, питӗ халӑх. Мӗн пулсан йӗлтӗрҫе тӑрса питӗ каятчӗҫ. Ун чухне Атӑлӗ питӗ ӗнтӗ ытла анлӑ пулман, ҫумех сийӗ пулман. Вера Афанасьевна старта ыттисем пек ҫӑмӑл тумтирпе мар, ӗлӗкхи сурӑх тирӗнчен ҫӗленӗ кӗрӗкпе, тенкӗсемпе тухӗ. Чӑваш халӑхӗн ҫи-пуҫӗ вӑл ҫав тери илемлӗ, ӑна манмалла мар тет харсӑр кинеми. Пин чӑваш ҫи-пуҫӗ, ҫак Ишлецкий, Чебоксарский, Ядерский, Аликовский районсен пин чӑваш ҫи-пуҫӗсем потяшкӑллӑ саппунпала, тӗрленӗ юбку кофтӑсемпала. Вӗсем питӗ илемлӗ. Ну, пин ҫи-пуҫпа ниҫта та театрта тухакан ҫук. Эп ҫав мана вӑл кӑмӑла питӗ йывӑра килет. Пин пек ҫи-пуҫ. Мӗнле мӗнсенче ярмӑрккасенче пухӑсенче кӑвакалсем пек, хурсем пек пӗр пек гармошкӑласа мӗн туса утнӑ илемлӗн. Илккипе ӑна пырса значит, пен хутлӑ-хутлӑ мар, питӗ илемлӗ ҫи-пуҫ пен. Ну, халь вӗсене пен ниҫта та пураймастӑп. Вера Афанасьевна старта тухмашкӑн хатӗрлене пуҫланӑ ӗнтӗ. Ҫак кунсенче вӑл Шупашкарти Ленин районне ӑмӑртӑва хутшӑнасси пирки заявка панӑ. Унсӑр пуҫне кунсерен йӗлтӗр ҫине тӑрса ҫурт тавралла пӗр-икӗ ҫаврӑм тӑвать. Ӑмӑртӑва тухма юрӑ та хайланӑ. Ҫамрӑксем пит савӑнаҫҫӗ, йӗлтӗр малалла шусан. Вера Орловӑна ҫамрӑксен пуласлӑхӗ ҫав тери пӑшӑрхантарать. Ҫавӑнпа вӑл хӑйӗн тӗслӗхӗпе ыттисене те спортпа туслашма йыхравлать. Ну, ҫамрӑксене ытти усал шухӑшсем ан тытчӑр тесе вӗсен спортпа питӗ явӑҫтармалла. Вӗсен пуш вӑхӑт пулмалла мар. Вӗсем унта-кунта таҫта магазинта таҫта мӑн ҫынсем хыҫҫӑн кайса сӑра ӗҫсе туса аппаланмалла мар. Спорт вӑл самый ҫынна малалла яракан япала вӑл. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Николай Яковлев.